Ket dakkel nga napintas nga damag DJ im danon na kadatayo kadatoy Kiawit River manipod jay nato ingana ditoy paway ket indan kitain nga nalaingan ti kunana nga haanlaing nga ditoy kaslang no makalagip da maintenance da pagbalinon da kanon nga yearly maintenance adalat tamang maintenance bang dredge ken kitaan da kanon di structure nga na bridge wino na pirde iso ti kuada. Ngayon dito yung channel nga kunada, dito isakbay nga sombrek ti Danong, nga gayos ti Danong ti Kiawit River, nga magna dito yung poblasyon, ket adda DJ pangiri channel dan nga i-divert nga agpalaod, ket rugyandan to kanon iti mangkutkot, pero kita kanon ti bandana ti Paway, tapno ti kasta, no makutkutan da DJ nalpasen nga kanal di Jayan, mabaling nga ti run of water dito do DJ ti pagtarusan dan ang ag kali. So sakbay kano tuno umay nga pinagtututo tuno umay nga tawen 2027 malpas to kano amin dato yan so kunada. So nasaya at kasi iti indanon na kada tayo ngem kasta kami kano tibilin ni Apo Presidente Apo Bongbong Marcos ket nakasagana mat ti LGU nang nangro na ti syudad ti Batak nga mga rakop ken maki-koordinar no anyaman ti kasapulan da tati kunana ni Apo Secretary ang tangay nga no anya kadidigit equipment nga dumanon dito i Batak deti kasla asawaan tay kano wenno ikapun tay kano digiti isang kabasit nga equipment tayo dito i syudad ti Batak tapno al-alistupay nga mapadetoy lawlawa wenno may yuneg ta dato kaming Kiawit River cover ti DPWH ket Uja Mariro 2017 tinaudi nga pinang dredge da no man da dredging ti Batak ket kabukudan tay nga pundo nga manumula ang sumagmamanong mula ang dijay ma-dredge tayo kinapudnuanan na rinugyan tayo sa bay ti Bagyo Quiapo nga naemitan tayo ti oras ado naitatdang tayo nga daga ngam tay kastay kuno na han tayo mga makatapog ta anda mo pala danom na iray banda na ti Pebrero Marso ket pasapol nga special equipment ti usaran da napiyat anda dato yung amphibious backhoe nga tumpaw lat tatarabaw ti danom nga agkalkali badi may lumo to be nga automatic kumanga o may dagkali sir ang isungar nga ti kano programa da awan iti maintenance dati kuang ngamitat tan pagbalinan da kanon nga adan maintenance ti digiti main riverways nga darakkel nga registered iti under DPWH. Pakapurusan na dato diversion kanal dito ipatak. Dito banda dati nagbalatan ti Kulo ken Barani. Oo, dajay agpa mapanto dito sitio nagkalawan Tabog. Tabog Santo labsan na datoy kalawaan iti MMSU dito inti Tecmo Demo Farm da ken agtaros tunto dita pawayan. Ti nangig ko pa nga sarita na itate Apo nga numalmalpas datoy mabalin pa gayam nga irrigation para kinigiti farmlands ta malabsan na kinigiti pagtatalunan datoy. So napintas nga napanunutan da sa tay may kalunga kunana no adan to agnanayon nga danom na gayayos ket mabalin to gayam pa nga ecotourism park when no promenade when no anyaman data iramidan to siguro tay patapayan na when no kalsada na ti abay ti Waigari channel dikad both sides dikad digiti opportunities digiti landowners with the farmers get umad adupay double purpose no siyempre no agaramid ka kanal agaramid ka ti farm to market road mo nga agtaros kinigita so no umado ti dalan ti apo nga agindeg accessibility nalaglagan para kinigiti lumugar. Kasi ano kalawak yung kaunag na tayo nga ta sir? Di nakita nga plano na ket kanal ke Kalawan na ket inna man gana 8 nga metro ti kaakaba na. Sa ti kaunag na Uja Mariro 4 to 6. So dakkel dijay magudwa ti danom datoy Karkulo kag magudwa ti danom agay ayos ti Kiawit River di gudwana may divert kunana dati plano na tayo pakita ket alang karon
agur oray tayo no anya ti tignay data si sagana ti syudad ti Bataklan tamat nga umarakop data nga kapanunutan ti DPWH babaen ti bilin lang ni Apo Presidente Bongbong Marcos.